Mi ta presentá un amienda riba e lei den konsepto ku nos ta tratando, mihó konosí komo e lem. Mi kier a bisa señor presidente ku e lei aki mi persona firm'é i tambe señor Edward Pieters di PPA ta duna sosten tambe pa ku esaki. Ta komprendé ku tin mas tambe ku ta duna sosten i mi kier a bisa mi ta pone esaki tambe na disponibilidat di tur hende ku ke duna sosten pa Entregá esaki, señor presidente. Señor presidente, ora nos hasi un investigashon den literatura i ora nos skucha diferente konseherosnan, nos ta bin ripará ku en bèrdat e protekshon legal den e sistema hurídiko pa gobernantenan den Reino tin un historia konstitushonal hopi largu i partikular. Na mes momento, señor presidente, mi tin cu bisa, pa falta di tempo lo ta imposibel pa bay door di tur e detayesnan awe durante e disertacion di mi persona, pero lo mi purba di duna algun puntonan di consideracion riba e amienda entrega awe, señor presidente. For di un principio den e tradicion constitucional europeo di algun shen aña atras, ta ankrá profundamente den un forma partikular kaminda ku gobernantenan solamente por wòrdu persiguí, husgá segun un prosedura independiente i polítikamente neutral. Señor Presidente, esaki ta data for di añanan 1215, unda ta splika ku ningun hende, inkluso un persona ku ta fungi komo gobernante, mag wòrdu persiguí òf detení arbitrariamente òf basá riba motivashon polítiko, señor Presidente. Kere esaki ta hopi importante, señor Presidente, pasobra den Reino Hulandes e prinsipio históriko aki a haña su forma konkreto. Den un procedimiento particular pa cu persecucion di ambtsdelicten manera ta refleha den articulo 119 di e Constitucion Hulandes y tambe e ta describi mas claro den e Codico di di Procedimento Criminal, Wetboek van Strafvordering, y tambe den e Ley di Organisacion Tribunales, manera nan ta yama na Papiamento, cu ta e Wet op Rechterlijke Organisatie, señor Presidente. Señor Presidente, kico bo ta tuma nota ta te cu aña 1954 e regla aki tabata aplica na tur parti den Reino, incluso, señor Presidente, e Antillas Hulandes di e tempo ey, esey ta nifica incluso Aruba tambe, señor Presidente.